Round 1, round 1. Okay, bato, pick. Oh my Okay, God. bayan. Okay. Okay, nice. Round 2 na po sila. Okay. Ready ka na ba? Puro jeans. Okay, ready na. Cowboy tapang. I'm ready. Ready na. Okay. Tatalunin din kita, boy tapa. Round 2. Okay. Bato, pick. Game na. Okay. Hoy! Lobat! Lobat! Ayaw na gumana na lobat! Round 3. Oh my God! Ang angas mo. Ano masasabi mo? Coconut ka dito. Bawi. Babawi ako, puro gin. Ikaw, boy tapang. Ano Boy masasabi mo? tapa. Aitin ko gusto mo. Ayan. Round 3. Bato, pick. Ano? Okay, game na ba kayo dyan? Hoy! Game na. Game. Talo ka! Babawi ako, babawi. Oo. Babawi ako, punta na yan. Lobat! Nalulubot yun. Okay. Round 4. Okay. Nananal na ako. Bato, pick. Okay na ba yan? Okay. Hoy! Talo ka. Nalobot na. Ayaw na. Nalobot na po. Hey, di lo. Pakita mo siya, puro din, nalobot. Pasensya ka na. Lobat. Oh, eto yung nanalo. Magkabag. Oy!